Saib na phooj ywg na, no peb caij nyob hoom sib tau pem Looj Ceeb na, npaj no tua, npaj no tua. Ua yog, raug ib teg lawm, npaj no ces ntshe yuav kawg poob no xwb ntuj kuv. Raug kiag, raug kiag, raug, raug lawm. Nyob tid xwb na, lub no thiab. Yam ceev lawm ne, caiv tsis cuag li os no. Zoo ntsis los sib ntaus, raug kiag, raug na. Hnub no ces yus yog phab ej na, tua nyob hoom Meskas na. Nyob sab tom no tas. Tsis raug lub. Tam sim raug kuv thiab na. Ua yuav tsis raug lub li lawm lawm. Yuav tag tiag li os. No ntshe kawg swb li xwb os. Raug kiag xwb. Raug na. Ub dej os. Yog tuag, mus tsab, mus tsab, mus tsab. Qab yas sib tua toj, yog kiag, yog kiag, tshoom kiag. Nyaj rau nkag dhau lub mus no na, nkag nplo. Los no ces saib seb peb mus tua nyob hoom nyob hov twg, nyob sab tom no. Yog tseem nkag nyob zim no. Saib seb kawg li dab tsi lawm, pab saum no. Peb tsam kom nkag lub vaj tod peb thiaj li mus sib tua, sib tua pem Looj Ceeb. Npaj no ces mus tua neeg lawm. Npaj no yuav mus tua neeg lawm, nyob tom no. No, tua kiag. Ua cas tua lem tag npaum li, txaus kho li. Tua kiag, mas txwv kiag soj lawm txog. Peb lub nkaus. Raug kiag, raug kiag. Ua yuav ces tsis raug ib lub li ntuj, raug no ntag. Nco pas ne. Tua kiag mas txwv loj. Yog, tab sis xav kuv rov toj zam thiab yuav cas. Swb ne.